Nis, tamid beagnach ag Gearrthóg creulú axel a dagan mud, tamid ag Gearrthóg Focail le nó Frásaí le ó achan duine a ail. Ó an tuci mud thugad sa ar dús? No, níl son céicúir sáide go mbeon cin seo ach tháinig mé ar cean duna Focail le rudí sin cúpla láhain agus níorhain an status mé bhar. Focail lánach. Focail lánach. Áit atá frequented by seagulls. Ali, could you ever again? Bhí mud ag I rang seagas cúpla seach nó hen agus bhí muid Jenny trú hí parks an tacht. Agus bhí focail réchú seach. Agus bhí meise just mar, sin meise. Réchú seach. Easy going. Smile me. Níor hiig me on task. Course. Bhí me héna cabh bí broidir las a chuid teanga agus ban lasas. Aontach, is smileam sin. So, could you ask Céile sin bagini? Just amar bí táte go éirí do géalaga úsáid ná bí Irish tá buana úsáid as agus bí broidir las. Aontach ar fad. Nolag. Frásaí jazz agam agus buine tá sé ábhartha do gcuoine beidir tá gol is deach a rud agus tá sé nervhí seach faúda nó mar bhfuil tú cinnte beidir go tú tuairt fa cursa allscola nó ag toisiach de bos nua ach Frásaí inta siimplí mai tetí sé linn nó tetí muid leis. Tetí sé linn nó tetí muid leis. Agus thucail ní gá fiú aistriú chuirte sin ach staithe we'll fall with it or it'll fall with us. Wow. Kind of thing. Sinead, the jazz. Spam me. Tetí sé linn nó tetí muid leis.